Tampang Ada dari Bapak Sunario. Nanti ada 2 ruangan di bawah, beda saya bisa lewat pintu belakang, kemudian di sebelah kiri ada tangga bisa lewat sana. Kalau di bawah nanti dari Ahmad Sadali lagi kan. Gitu. Tangan kiri. Iya, nggak apa-apa, boleh. Silakan ya. Kasih. Aku ngevlog ya buat tugas. Ini banyak. Gede-gede guys. Kita menuju ke ruang B, tadi ruang A guys. Pengaturannya masih sama seperti di ruangan sebelumnya. Untuk ruangan selanjutnya ada ruangan sayap sama selasar pavilion. Untuk ruangan sayapnya masih ada di area kopi. Nanti Bapak tinggal lurus di sebelah kiri itu ada ruangan sayap. Sama selasar pavilionnya harus keluar dulu dari beda pintu. Kalau di ruangan itu dia ada exhibition apa pameran tentang revival, presentasi tunggalnya dari Bali ini. Jadi pameran itu menampilkan instalasi dari alumni UGM. Nanti ada satu pameran lagi di Selasar Pavilion, kita sampai jam 5 ya.
saya sudah menyelesaikannya, saya menganggap bahwa revival itu adalah bagian yang sangat penting yang sedang saya jalani saat ini. Revival sendiri itu sebetulnya kebangkitan dari segala hal ya. Tapi untuk saya sendiri, kebangkitan ini yang paling utama adalah tentang seni lukis saya, yang mana dulu adalah sebuah fase kehidupan yang penting buat saya, tetapi dia terhenti karena sebuah fase yang juga penting, yaitu menjadi seorang ibu rumah tangga, menjadi istri, dan kemudian menjalani kehidupan yang mana sebetulnya itu dalam siklus saya itu sebenarnya agak berbeda.